Watukufu, wasapakala wahe Mbadjini kamili ya Djaloho ya ne Djaloho tsa. Makadre mbali na mbali, wanashe wahatru, wandruwashe wahatru ikao muhudhuria pvanu usiku wa leo inu. Ritsanganyiha usiku wa leo inu, usiku ikao inu tarehi makhsus, ridjo riunde usiku wa leo inu. Ho wasta waho wana wahe Mbadjini, randzi Makorani, waswili harumwa mdji wa Ungoni, harumwa Idomba, watsanganyiha ha ufikiria Imbadjini yahao, ha ile namna ikao ndo yakantsi, ne namna ikao ndo yendeleao. Wadja fikira ndzima ya ukaya kayiri o wakati rilo nuwo unu, ridjamuwe, ridjonise, holiho nde madhwamana waili waritrendeya harumwa le bavu, Waziri Ali Bura na délégué Yusuf Ali Mmadi Belou. Baada ya zile dhwamana wanikiwazo ni raisi wahe daula, ridjihuntsanya ili waunga mhono, riunge mhono pvadzima zontsi pia ye siasa yatrendelwa ni mhuu wahe daula, Al-Imamu Ghazali Uthman, hafidhahullahu taala wa raahu. Kapvadjaka namna itsole namna inu. Ukaya wandru wasiuha. Hatru sisi wa Mbadjini, rionokana ke rikaze le gawo la mwando lahe masiwa, ne mabavu yontsi pia. Rionese wandru ukaya kapvatsi namna ya ubwandaya isafara leo inu, ike karidjipvenua na ukana ngarandzao Azali Assoumani. Apvenge kwezi, watukufu mrangaliyao, nanyi mrishiliyao, ngamwonao ziwadjini tukufu ikao ndo zadja pvanu zontsi pia kende Mbadjini kamili. Kwadjaka udja pvanu ha masuala mayili, wala kapvadjadja mndru pvanu yatwalwa ni parti, sha inu nde Mbadjini, waka udja pvanu, wadje wabani, waonese ye mhuu wahe daula, uka rangu ndo usiku wa leo inu, na rangu djana, na rangu juzi, wao ntsini mwe ze fikira zahahe, ne ze faliki zahahe, nane émergence ya itria ndziani, hata ishinde yone le djuwa. Yo nde madhumuni yaka uparwa ndo walo pvanu usiku wa leo inu, sha karidjaparwa ni parti, kapvatsi parti makhsus, sha Mbadjini waka udja pvanu usiku wa leo inu wadje waunge mhono ze fikira zahe mhuu wahe daula. Pvenge kwezi rabla ritsike wale harimwa mkontsi unu, sha rika udja ritso ushahidi unu. Ripare mabavu, nane zisiwa, waridunge dingoni, ha ushangiria ye siasa yatrendelwa ni mhuu wahe daula, iyo nde fikira mshindzi ne falsafa ya ripare pvanu usiku wa leo inu, apvenge holiho ye commission waka hendesa ze ndrongoo zinu. Pvapangwa wandru tsa wanu, wadjo urenga mrongoo pvanu, haina mndru yaonese zila fikira ikao ndo zatwalilwa harimwa le tengo djitukufu linu. Apvenge wa handani, udjo urenga mrongoo, Conseiller Yahya Darwesh, ngaudjo urengwa mrongoo wa pvili ni délégué Sharif, ngaudjo urengwa mrongoo wa saya ni directeur Swair, na Mansour, na Pros, na mze watru Ahmed Ali, ha mwiso ngaudjo udunga Abdulaziz. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kwezi watukufu makadre wahe Mbadjini. Kwezi wandazi wahe Mbadjini, waongozi wahe Mbadjini, heze daraja zahanyu zontsi, alama yaho walo pvanu, ishara yaho watso pvanu, owalo hundani, nano walo pvondze, eka wa Mbadjini, e kalima ndzima, iyo mwana hatru yanoniza pvanu, ukaya ngasi dingoni mwe mhuu wahe daula. Walakini, ze faliki zaho wakati na ustaarabu, ngapvo makadre pvanu ikao ngwadjo uzioneshiya ha undro rahana. Arme, tsina ukamwe, sha ndo honesa ze faliki zahe makadre wa Mbadjini, ho mshundefu hao, ho walo pvanu, ho watso pvanu, ho walo Manga, ho walo Ngazidja. Ukaya haina mndru yariha mndru mndzo, ye humdunga. Hauka eka halemewa, ye humshishilia. Eka hadanguha, mndru mriha. Eka nge mhara, mndru mtuliza. Yo nde heli ye Mbadjini leo yahima swafil awwal. Yonise ye Komori yo ndzima. Neze bavu zontsi pia. Ukaya ze faliki zahe mhuu wahe daula, si wa Mbadjini, ngasi dingoni mwizo. Amma harumwa kalima za kimanga, bangwe tsidjo zihahaya, sha uliho ngapvo machapa kalamu walo pvanu. Wadjuwao namna ya unanua ha kimanga na kingazidja. Ili wandru waelewe ze faliki zahe mhuu wahe daula. Ho mndru ndru mmoya ntsi pvanu na 2030 iwaswili, kedjakana namna ikatsi ndo uhima, ha daraja ya kindruluhazi, nishukuriye unaidjana, makadru wa Mbadjini waringa initiative inu, walika wadjumwatru, madhwamana, mawaziri, madirecteur, madélégué, maconseiller, ukaya ngasi dingoni mwanyu, ngumwatrende, rimdunguni dingoni, nane kambwewa, ngaridjo umweshelezisani, nane kamdiwaza, ngaridjo umshiriani, na haizo, ngaridjo upara, ze bavu zontsi pia, wake makini, waone ukaya faliki nda inu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi, bwana waziri wahe madji, no mwenje, ne mafura. Watukufu, wazee wahatru, madhwamana wahe le bavu la Mbadjini, wanashe wangu makadre, wanashe hangu, mabani hangu, tengo djitukufu, ratekeleya pvanu, nana wananyasi na wazee wahatru watsushinda wahudhuriya pvanu, sha walo pvanu ngeze roho. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mada nihimisa pvanu kwezi, ndo hunanua ha ufaswaha. Mana hindri ni usiku wa leo ratsanganyiha pvanu, ili ridje hama ndeheli zatekeleziwa, ripvenuwe ha mfumbatru, mfungatru wahatru, harumwa le bavu la Mbadjini, ha ujimla, ne mhuu wahe daula, Al-Imam Azali Assoumani. Ihanda bido ka kwezi. Ngapvo wanashe wangu, maha, sha makadre, bani hangu, hainu. Wadjuha wende waono zuki watru Mohamed Souhair Hamadi, directeur général wahe AGID. Wamwambiya ukaya eze ndrongoo rizionao harumwa le bavu lahatru linu, zahusu ye madhwamana ratrendeziwao, na nde mwananyasi waziri Ali Burwa, ne délégué de la défense, mze watru Swa Mohamed Ali Belou. Ridjohandza ridjuhe, rimdungeni dingoni, ili ridjo utarajamu e barnamaji ya mwendo usoni, bo ikao ha luha shimanga yo hambwa de émergence, yatrendeziwa hau yatekeleziwa ne mheshimiwa Al-Imam Azali Assoumani. Directeur hawambia ukaya marahaba mendji, urumwa wotsi urenge, nami ngamdjo dungana nanyi, rende raone waziri Ali Burwa, rimwambie ze ndrongoo. Hadjuha hadungana no wananyasi wao, mashababi, makadre hama nda mi tsizamba, sha wanashe wangu emaha, wende waono waziri Ali Burwa, wamtekeleza ze ndrongoo izo. Waziri hawambia uka marahaba mendji. Haukaya Al-Imam Azali hantsunguwa waziri. Apvo ntsina udjuwa niwone wa mashababi, weka wende twamaa ya maudu, ya haini ntsi itsoka yontsi, wadjuha wamba mwandzao washangiriye e barnamaji ya mwendo usoni yatekeleziwa ne mheshimiwa, Mungu ni halali. Sha na mwende mwafikiri mbapvi. Washababi wala, waroha pvondze, no, ibala, ngalo la fikiri hindri. Waruliwa leo ukambe, seba nunga rika washashi. Na ritsahe wananyasi, riendjeze. Warudi wende, wadjitsaha waka wendji. Warudi waredjei. Hamba pvala tsimwelewani na ngudo tsuku mwahaji. Sha tsamba na mwende mwafikiri. Esa ila kwezi watukufu. Wadja wandiso, wona ukaya, ha, bese pvanu, na ritsahe wandru mazuki watru mbapvi. Oikao wo karibu hakuu, ne zinu. Ambe se pvala waziri mtsu ona ka ambe se pvala nge kana tuli mhadari. Wadja wandiso tsunguwa wandru, we waremea miwangu. Miongoni mwao ndami, miongoni mwao zuki wangu, Shehi, ancien directeur général adjoint wa la douane. Miongoni mwao zuki wangu Halifa Yada. Miongoni mwao zuki wangu conseiller Mohamed Bwana. Miongoni mwao mwanama Mansuri Abdallah. Na wendji, warioni ha wendji halisi. Na pvanu nini, mbese karioni halisi na nini, mbese ngaridu aminilwa. Wadja, wariono, watru wambia ukaya, sisi, kamdjaona naye, kamdjaona naye. Apvo, ngono, ngaridjao. Ridjuha, ridungana ndasi na wananyasi wala, ritsaha mwananyasi, waziri Ali Burwa, uka ridjwandza rihuone udauni ha. Harambia uka yena mdji. Ba mi ntsi mndru uka mtsahe mnione ba munihara. Ridjuha, rifanya, ridungana, rende Banda Madji, udauni hahe, rende riona nao, ika mfumbili, ikao idjao inu, inu ya raru. Baada riona nao, e mwananyasi zuki watru waziri Ali Burwa harambia ukaya. Nana wandru waka watsungula tsena waonihe, ngapvo zuki wangu, Antoine Abdallah. Sorry. Harambia ukaya, apvo zinu ngo zinu, kandjadjona ze niso zahanyu, ne twamaa yahe le bavu lahatru, ya mahudu, mdje pvanu, pvamunihara eze ndrongo zinu. Lazima mzikubali, sha ngapvo na mbano ngo nimwambiaoni. Pvanu harumwa le bavu lahatru, ngamna ngono, harambia uka ngono ngono. Pvanu ngami waziri. Sha ngapvo zuki wangu, Usman Mohamed Ali Belou, wekao nge daraja ya waziri, uka nge délégué à la défense. Ze ndrongo zinu, zo kweli mi nde ulo waziri sha, na ringa, pvanu ngarendao hasontsi. Renda, ngarenda shangiri, ngarishangiriao, mwamba ngamtsaho rishangiriye Al Imam Azali, apvo sisi nde ratrende, lo swafi al-awwali, na mwende ze ndrongo mwanambia pvanu, mwende mwamwambie zo. Pvatsu, ramba apvo, yo tsi ndrongo, yo tsi pidene, ridjuha. Tsitsungulwa mimi urongoa pvanu. Swaswali, ne mwanama Mansuri Abdallah, ne mwanama Alhadj Swafel, ne mwanama Abdulazizi Omar Tam. Na mwende mwaone mzee, mwambie zi habari zinu, mwambie ukaya, ngari watoto wanu, wanashe watru wanu warilamwa, apvo nge naridungane sontsi, ndasi nao rendele harumwa ze ndrongo zinu. Rende rimwono mzee wahatru, mzee wahatru harambia ukaya, mimi pvahu ndjadjona wandru wadjuha, wambo ngwandzo risaidie ha mfumbatru e siasa yatrendelwa ni mheshimiwa Azali Assoumani. Wangu nimwambe kamtsidje. Haripvaze radhi. Pvoro hapvo kwezi. Riro haridja Moroni pvanu rifanya point de presse, ndo raka upara umonano unu, ili ridje, rike babu baraka, rike mwando mwema, wa ukaya e mabavu yontsi pia, wafanye mfano mwa zinu, wadjuhe wandise ngohi. Ho lamwa e siasa, ne barnamaji maendeleo, yatrilwa ndziani ne mhuu wahe daula, Ali Imam Azali, waite ndziani, sha eze ndrongoo izo, ngazo utekeleziwa pvanu ha undro, ne mwana ma utsondunga pvanu, sha ele funvu nakana nikilwalo, ndailo, ndo hamba, e namnadje hata raka waswili pvanu leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi mtukufu waziri Marzuki Wad, watru, hezera jazimenti pia, makadru wahe Mbadjini, wanashe wangu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ena mnekao ndo zambisha pvanu, mwishiando pvanu ikao ndo mwana maya kaza, délégué. Tsinikiwa ye mada ya wonesa ze fwaliki za mkontsi watru unu, ikayao ngaromba umu, Mbadjini kamili mnekao ndo raparana pvanu, rione ukaya izo ndo fikira mshindzi, ya ladhimu zitrie ndziani harumwa libavu lahatru. Tsinikiwa ye mada ya hweleza, ya transformer politique générale ya rais wahe daula, na nde inu rambao politique d'émergence, ikayao ngarombao Mungu hausontsi tanga aminiu ya ukana iyo ndo ndzia mshindzi ya utowa ntsi yahatru harimwa zitabu kambi zibaki harimwa théorie, zibaki harimwa madjimbo wandru wado hamba, apvenge leo, Mbadjini kamili, pvatsina utsungua ya ukana inu parti siasa fulani, ha wandru fulani, hasontsi pia, rielewa ukana isiasa iyo, ngebidiyo rieleze, ngebidiyo riifanye zitrendwa zidjo ribalia rende ha ukweli harimwa ila émergence kambi tasho. Watukufu, emhuu wahe daula, heni wakati ye uzionesa ya ukana e amani iyo ndo mshindzi wahe maendeleo harimwa entsi yatru. Karina ushinda rifanye ndrongoo tsuka yontsi. Karina ushinda leo riwaswilishe siasa inu, ne ikaya leo kapvatsi amani harimwa entsi yatru. Apvenge, he sura ya iyo, he namna iyo, ifanya ukana iyo mingoni mwa ze points ya ladhimu ridévelopper harimwa le bavu la Mbadjini la. Kwatru waziri hazitendea, emana hindri ni hafanyisa esuluhu ya Mohoro na Majimaji. Alama ya ukana hakika kweli ngiladhimu e amani ripvirilie. Ngiladhimu e amani ripvirilie. Hasontsi pia. Haurenga zitrendwa rizitrendzia. Nde mana ramba ukana leo Mbadjini hatru, ngarendao randise harimwa entsi hatru, ngarendao randise harimwa ze komini zahatru, haupvirilia e amani, hautsaha leo he ujimlifu wa Mbadjini kamili ike harimwa amani. Kapvatsi ndrongoo zotsi ndazifanyishihe harimwa Mbadjini, harimwa Ngazidja ne Komori kamili, nika leo kapvatsi amani watukufu. Nde mana ikayao, ramba hindri ni omkontsi watru unu leo, ngiladhimu ridje rione ze taratibu, rione ze biswara za uritsongesa leo ridjihundre harimwa le bavu lahatru, rangu tasi hata mtsana, no e amani ishinde irenge nvuu harimwa le bavu lahatru. Leo pvuka uhara, sontsi pia suziona, yokana leo kanga pvuma, nga mpira, hawa mbe mathalan. Basi pvukaya harara, na ukana ngodo djihundre na mabaya, ne zontsi pia, kama zishiro mani zontsi pia. Namna zendo kama ndizo leo, ndiko shinda leo, ndizi éviter. Tsi ukana pvafanyihe baya, ridje risuluhishe wandru, tsi nde namna iyo. Sha ndo ukaya, rende ratriye siasa ndziani, ili leo, ri éviter, nde lambao politique préventive, ya uri permettre, ya uruhusu leo, e mabaya tsidjiri, djeno makanga tsa rusuluhisha. Izo waniliao, ndo ukana riwanilie e amani, harimwa e mabavu hatru. Iyo, ndo mshindzi wahe amani ikao raisi wa daula yuka djuma upara, ikayao ladhimu mtru andasi, leo ukana, nzeri yongo ladhimu mtru sifani. Relewa ukana leo, sontsi piya kano djumla wa. Ikayao ngarishangiriyao, ngarishangiriyao e siasa ya raisi wa daula. Relewa ukana leo, rehantsi commune, rehantsi madhwamana wa mabavu, e madhwamana wao, kwana ushinda waswili ni karwa polisi. Nde mana ikao ngariparana pvanu leo. Rihime, ridjikome, rimaruhe. Rielewe ukana siasa émergence zo zitrendwa. Siasa émergence, yo tsi théorie ba, she zo zitrendwa. Yapvo ze mairie, e ma mairie ikao riwavoti, ze mkomini ikao rizihantsi, nge ladhimu si wana wa Mbadjini, ma cadre rende, raone e namnadje ridjo ufanya rishangiriye, ili e politique d'émergence ishinde ndziani. Kapvatsi e politique d'émergence, kayina umkinishiha, eka tsi mpaka yandisa harimwa e mabavu. Na relewe ndro kayina ushinda imkinishihe nde kadjandza harimwa e mabavu. Eka sontsi piya kadjelewa. Eka ni mdzima ndasi kadjelewa, ze dhwamana ikao ndo alo nizo. Kadjelewa zila responsabilité ikao ndo nizo. Rangu ndo dahoni, rangu ndo mirani, hata dje ndo mdjini, kana shinda mashinda tuko. Nde mana ramba ukana hindrini, nge bidi ridje pvanu tsi ridjusulishe, rione e barnamaji hindrini, ndo ladhimu ribaliye, rende rabasauwe ze commune zatru, rende radji intégrer hamwe ze commune zatru, zibasauwe ha politique na ya ndugu ya nusu zitsinzeno tukufu. Watukufu leo, ngarambwa sontsi piya, e mana hindrini, ena mekao, lutswa uka, djabanu, anu makadre wa Mbadjini. Ngalewa ndo ukana, ngasina ze capacité. Ngasina ujuzi, ngasina ze taratibu za ushinda ribasauwe mabavu yahatru. Apvo nge narende raone, harimwa e mabavu yahatru, e namnadje ladhimu fanya pvadzima ngasina ze commune, zidjo ruhusu leo, rishinde, ritiye ndrongoo ndziani, ha washangiriya, ridjo shinda riwaswilisha e politique d'émergence ye mwa daula wahatru. Watukufu, riziono zifanyishiha pvanu. Ya ukana baada e dialogue yafanyishiha, pvafanyiha actions zindji, harimwa e mabavu yahatru. Harimwa e zisiwa zahatru zontsi piya. Sha ze actions izo zende zirudi ndziani. Apvo nge ladhimu ridje rihuishe ze actions izo. Rihime rindziye harimwa e mabavu yahatru, rihime rindziye, rione wanashe watru, rione wandru wontsi piya, ili e politique iyo ikao ndo yaka yatru landzani pvanu, ribidi riredjeze rilamwe. Mana hindrini ngaridjuwao, ya ukana pvasa inu, kapvatsi pvo upvira, ne katsi nda. Il faut ze projets zindje ndziani. Il faut leo rione, he namna ikao ndo ridjuwao ya ukana ngapvo fonds zehantsiwa, za ushinda zibasauwe projet harimwa domaine mahsusu. Ikao yomkinishiha ika harimwa mva wa agriculture. Yomkinishiha ika mva wa élevage. Namnadje ridjo ushinda ribooster wanashe watru, ikao kwadjaundre bahati ya ukana ngwao mhazi. Mana pvanu pvanu ladhimu relewe. Entsi yatru yenda usoni, kayenda usoni, hasibabu hindrini, hasibabu yahe secteur public, il faut encourager e secteur privé. E secteur privé, ngedjo henda ha projet, ngedjo henda ha société djo créelwa, ngedjo henda ha izo zontsi piya. Apvo nge watukufu, ronokana hindrini, ronokana leo, e Mbadjini ngebidi urihime, heze fikira izo. Rihime leo, rike wandru wa udjuwa, rike wandru wa udjuwa, rionane, rihadisi, rifanye débat entre nous, ndrongoo ndazipvi ladhimu zifanye, no leo, e siasa ye mwa daula, e politique d'émergence, yo shile ndjindja. Apvo nge watukufu. Kama uka wale, harumwa e thème inu, sha ndo tuone sababu ya ukana, basi na ndrongoo mbili ndraru muhimu. Handani hindrini, ndo uka ridje ridjikome rimaruhe watukufu. Rione ukana, e siasa yahe mhuu wahe daula. E responsabilité ine mdzima ikao, ndo ine mdzima ndasi ikao ngeniyo. Zo mana ze mdzima ikao ngeniyo. Harimwa e mabavu yontsi piya, harimwa e mahala yontsi piya, ili ndo ladhimu rifanye. Pvatsike mndru udjo laumu mndru ya ukana pvanu, mndru fulani kadjafanya. Sha na mndru nadjieleze ukana, zinu dhwamana zahangu, zinu dhwamana lazimu nizifanye, no bora, e siasa inu shinde ibarikishe, harimwa e mabavu yahatru sontsi piya. Relewa ukana, relewa ukana, natsahau rike mfano watukufu. E bavu la Mbadjini. E siasa inu djuko djari tanzania. Nazo rike mfano, udjuwa ripvirilie, izo ikao ndo razamba pvanu, ripvirilie amani, amala ni hontsi piya, ripvirilie ze actions zinu zipvungwa pvanu, Lazimu zitse ndziani, ha uhashirisha wa Komori, zikao ndo za lazimu rifanye, no bora e politique d'émergence ishinde washinde, harumwa mbani montsi pia. Abingu watukufu, kama kawale, serikali ya sababu yokana izo nde mada ni ntibano, yokana yonese, awali, izo ikao ndo lazimu rifanye, ha utraduire ila politique d'émergence yenu daula, harumwa zitrendwa, ikao ndo lazimu rifanye, wontsi pia. Sina ukamili watukufu, mtukazabo, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi waziri wahe madji no mwenje, wamdjo vumbuwa mangi pvanu roho tsena. Mze wahatru délégué à la défense. Ani kamwe pvali kubali arifanye ze ndrongo ya mwingi yapvo. Kwezi ma directeurs généraux ikao ndo mlo pvanu, ma directeurs généraux adjoints, nanu wakaya, no waliyo, ma cadres wahe Mbadjini, messieurs les députés, nana e député wa pvili, harumwa msafara ndaye raisi, uwote, apvo ngamdjo hamba ngiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi mali yahangu e siasa. Mana wanama watrende wazamba, yapvo lazimu baanda ya swairi haonesa enamnadje ya lazimu ribaliye e barnamaji yahe raisi wahe daula ritekeleze, yo ndo mva hangu harumwa dakika ntsanu. Kwezi ngasi hontsini mwa uongozi wahe raisi wahe daula, yapvo eka ramba Azali Assoumani ngasi hontsini mwa uongozi wahahe, yapvo harumwa Mbadjini midji 44, yapvo ngasi hontsini mwa uongozi wahe waziri wa énergie, ne délégué wahe défense ikao, wasushukuru kaubwe madjifungo dja kazwa délégué général. Yapvo kwezi, ngarilo harumwa championnat politique. Emana 2024 ngiyo karibu. Iyo nde mana ya ushababi. Nane makadri ya vumbulwa pvanu. Wenda watsaha waziri, watsahe député wahatru, watsaha na délégué à la défense, ya ukarike mengoni mwa wandru ikao, eka rende harumwa ze match za championnat za 2024, sha renge le coupe la championnat. Iyo nde mana radja pvanu. Inga zandisa ndi rangu janvier 2023. Mana ngamdjuwa ukana e constitution yahatru irinike raisi wa daula, ilazimu yale amini omwezi wa mai 2024. Yapvo ze voti ngazidjo haliza hata mpaka avril 2024, yapvo karitsina wakati wolatsa. Na sisi ngasi hontsini mwa uongozi wahe raisi wahe daula. Yapvo ngarilo harumwa voti zindji. Ngarilo harumwa voti zahe raisi wahe daula. Ngarilo harumwa voti yahe magouverneur. Nana wadjau ngarilo harumwa ze voti zahe mawakala wahatru. Ili rishinde 2025 tsena. Ritsile mwa dzitso, liri liswibu, nde riperde mawakala wahatru wadjau. Yapvo kwezi watukufu. Na waziri alibulwa harambia ukana, wakati raka harumwa ye umkuntsi wa twaifa, ridjizwa député, yapvo karitoka na mararu. Yapvo hazi yendji. Yapvo kwezi watukufu, e mada ndiyo, kwezi mashweni. Narindjiye harumwa emidji yahatru. Narindjiye harumwa emalaho yahatru. Rionese ye Mbadjini. Ya uka Mbadjini yo huntsi uka nde mdzadze wahe Ngazidja. Yapvo lazimu rike mdzadze wahe ntsi, rike mdzadze wahe politique ya émergence, yatrende wone raisi wahe daula. Yo muhimu waho wananyasi wakahulipara, tsi mwa uongozi wahe madhwamana wahatru, nane waziri wahe mwenje, ne délégué à la défense. Mada yahangu ngiyo yapvo, ya uka, karidjaka udja pvanu ridje risiwe. Wala karidjaka umparani pvanu ka. Si warumishi wahanyu. Mana madirecteurs généraux mlo pvanu. Mashababi mlo pvanu. Na mdjuhe tsena, rindjo ndziani. Ye mana ye karene wendji, rivoti wendji. Rinke raisi wahe daula. Voti zindji harumwa Mbadjini. Yapvo ngaridjo hudra zindji kabla mbili. Yapvo wala waliyo, wa umakini, rindjize wasaya, wadjiwa ngari wala waliyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi mtukufu bwana waziri, le directeur général ikao nganyi pvanu, rawapvira, rawalio, bwana député wa Mbadjini, udjwalehea, watukufu waislamu heze daraja mbali na mbali zahanyu, makadre wa Mbadjini, ikao nganyi pvanu, lazima risibere, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tsitsaha nene tengwe la ushababi ikao ngilo pvanu, nanu watso pvanu, ba ngapvo walo ndziani wadjao. Ili rishukuriye omkontsi unu. Kontsi ikao ngoritrao furaha, holiho nyi wazee wahatru, makadre yahatru, wana hanyu wadjao wamrongozani, ya uka mtsanganyihe ye masa, mtsanganye masa le salike dzima, hauko wa Mbadjini yahatru. Haunda Mbadjini yahatru zeno kwezo mzishiya hata leo mripara pvanu yo furaha ikayao, Qul a'udhu bi rabbil falaq, ndizo ndo hamba, watukufu. Haizo kwezi. Holiho, wana hanyu wamrongozani, wamtsahani hadja, mwihankuliya, ngamiyo mdjoka, hama mwana masabiki pvanu, directeur Swahili hazonesa, uka nge ladhimu ribadili eza hamba zike zitrendwa zofanya, ba izo ndeza fusiza ebavu yahatru. Ezi izo ufanyishiha, kazino djo ufanyishiha, eka haina mdru adjihurunge mbali kwezi watukufu. Sha ndo tso tsanganyiha ze wadjini tukufu zinu zike pvwadzima ngaridjo ushinda riunde bavu, riunde ntsi, riunde midji yahatru watukufu. Izo ndizo washababi wanipara. Ushababi wa uhana, ushababi wa walozi, uhana ushababi wa walimadji, hamshe, hamme, wandru wangwao. Eka mwahimiliya ngamwamini yo nde émergence ya mwa daula ikao ndo yakuivumbua, ndo uka haina mwanadamu yashinde yamilike kuti ya usiku, haina mwanadamu yahundre zofanya, ndina mna mimi nene wao ye fikira yo. Mbadjini hatru yo bavu ya dima, Mbadjini hatru yo bavu ya ulozi, Mbadjini hatru yo bavu ya tourisme. Eka ritsanganyihe wagora mfikiri hama ridjo shinda ribasa we bavu, haizo kwezi watukufu. Ngarishukuriyao initiative yinu. Na upara nyi wazee wahatru kana zitsike mwando mwiso kwezi watukufu. Wapviri watukufu wendji, harimwa ebavu, ila rishukuriye ze mbwana waziwani. Leo ridja rihundru wamwese handani, ba ngami mna idjana, idjo kiruka zipviri za mazali ratsukaya, raona Mbadjini, rahundra wizara mbili. Amfikiri hama yo madhwamana walo pvanu kimtsanganyiha ne mawaziri yao, ridjo shinda, ribooste Mbadjini yahatru, rikane grand Mbadjini ya sibuzi ya zitrendwa ya hamba, na urenda. Nge apvo ngamdjo yani, madirecteur mlo pvanu, mawaziri mlo pvanu, nano waziri watso pvanu, madirecteur watso nde bahati wahadja, hazi la hazi kangwa onizo, mtsahane, mtsanganye magora yake pvwadzima ba ngamwamini ukana, eka mtsanganyiha, l'union fait la force, nde wazungu warambia. Watukufu wa ukaza kifu. Ngauri mwiyoni mrenge dua ya mze watru Zakaria alayhi salam. Wakati yadjisi uka nge mdru hazi, hamiyo ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yambe mwana. Yambe mwana Zakaria yadje mrenge relevu. Erelevu yahanyu nda sisi wana hanyu wa Mbadjini kaunga siba na siba. Kamrira ntsiri saiba hari mwema. Zinziya. Ikamrira ntsiri djene he namna inu, kamdjari hantsi namna inu la. Mwarema mbuda, mwariadabishe, mwaripanga, Mbadjini, ngedjo bakisha Mbadjini, dzina shakitoka Mbadjini, hama nde heno wasi wafuka mfikiri, ke Mbadjini ya hwamba, na urenda kwezi watukufu. Kapvana mdru yadjo unda nkura, pvatsina mna idjibu. Kuno kazabwe kuhatali kesi watsina idjibu mtiti. Wana hanyu ngasi pvanu, ngasi tayari mwenge mhono bwana waziri, na directeur délégué de la défense, na ni madirecteur ndo pvanu ngasi radhi ritsanganye magora, rumishihe, bado ridjo shinda riwasili, wassalamu alaykum wa rahmatullah. Kwezi bwana waziri, mtukufu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Afikiri kaya, ndjo hangu pvanu, ndjo hangu pvanu, kaurumia kalima la shingazidja lamba kaya, ezi mtsona ushahidi kazabishi. Apvo basi mazahidi, raka hudja rihakikishe, rione, ridjeliza be harumwa watso pvanu, uka ushababi wa Mbadjini, watsanganyiha, ngwa udingoni mwa ministre Bebo na ministre Ali Ibuba. Halafu bahi, ngumbeshiloni marahaba ministre Ali Ibuba. Uliho uaminifu mwamnika, na hunikani miadi, Uka ngudjo dungana nanyi ha ukweli, hauka izo ndizo mlo tabwa hazo mwa Mbadjini. Linu tsi bundjilo la handani, litsanganya we Mbadjini, lihimiliye mwando. Sheka mzindji huka madjitso. Sha rangu Mungu, kosi kwa leo inu, mparisa ze kweli, na nyinyi ngamlio zitimizi ha ukweli, edja zinu, zikenadi, e Mbadjini, wadodja utsanganya pvadzima, wetwaze ze haki zahao. Wetsaha ze haki zahao, eni pvanu zilio. Kapvale ketoshe, ka wandru warize voti wa hunu. Ngazo wandru wake capable ya utsaha ze haki zahao, ya udjidafiwa. Kazi ya nuko zinu roma zaidi nizionao. Ngazidjo utimu ha heri, si raha ritso hudja, ridje rimdungeni dingoni. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndani, nukishelea waziri, mdura marahaba. Rekeshelee wananyasi kaundro walo pvanu marahaba. Oka mreparo itsuhuta. Oka waziri Ali Bura, randzi wakati ya waswili, yatungulwa ni mhuu wahe daula. Kasi hindru ya handani yahe, amani. Aka ngarudjo humba mifano mili ya tamira. Aka wakati waziri Ali Bura yakantsi, indrongoo ya handani yamba pvanu, pvakana mishkili, pvashi mdji, Muhuru na Banamadi, akwe ya manya. Wakana mushkili wasaya, wa Domoni, na Nkurani, Ali Bura, ahundru, aredjeza ye amani. Nde zila wananyasi wahamba ka, ika kapvatsi amani, kapvana uka maendeleo. Maendeleo, oui, sha ngandzo ya amani kaya. Ngo upande uwo, tsikandza nimshukuriye. Ne fikira inu ya ihundra ka, renda ramtsaha ya kubaliya. Ridje ronane, Mbadjini, rambilana matso kwa matso eza kweli. Uka indi ya lazimu. Rambilane eza kweli. Sha nde zila mwananyasi yahamba, ze voti zehisa, karitsona mba mndru. Yuki na uki, yuki na uki, yuki na uki. Zahwene wakati, ridjo nda rumwambana sontsi piya, rize mvuu sontsi piya, rize fikira zahatru sontsi piya, karidjatso hamba ka hena mndru yetso hundra. Ukaya no madjainiwa. Sha umwe, na ritsono djuwa ka pvanu woyi, tsikana mi naye, woyi rika pvadzima, woyi si wandru pvadzima, woyi ngasi harumwa politiki ndzima, ikao nde miyani mhuu wahe daula. Ngo upande wo, tsina ukamle, sha ndo shukuriya, itremwe na hemba djini piya lo pvanu. Ikalite ya wanadamu walo pvanu, ikao tsi karoona. Sha leo, Mwenyezi Mungu adjaaliye sontsi piya, ramdrumshe, ramdrumme, rashababi, ramdrumdo hazi, piya, Mwenyezi Mungu adjaaliye ngasi pvanu. Apvo nge yo shukran nkuu, na uomba Mungu ka zike mwando mwiso, mabundjilio yanu. Sha nadungwa, ha fikira, ha maendeleo, ili risaidiye mhuu wahe daula, harumwa ze ndrongoo ikao ndo yazitanzia. Nde ila yambao émergence. Assalamu alaikum. Watukufu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukuriya, sauti ikao za pvanu wananyasi watrenda zingozini. Wambia ukana fikira ndjema, yo mufidi, anyandisa, utsaha yepe, na émergence yungwa yepe, utsaha ze faida za madafu. Sauti, sauti, sauti. Yao kana ze faida zatru, zitrende yapvaha, Ngamdjo zitsaha, wadjumwa masifu hatru ikao ndo watreleziwa, na ministre Ngula, na monsieur Delu. Kunge singa sidjoka harumwa zidjambi zahao, ngwaishiliya, ena hayina mbapvi ngwadjura, ngamdjo hwishiya, sha pvanu wadjo kana wandru wadjo kandza rwaruni, wende. Kunge, mwatiliya ze fikira zinu. Pvondingo nde zindrongo zamba pvanu zo kusita. Ridjo mtsahani. Ukana, urambia origine ya hizi ndrongo pvanu. Mparano no, mkubwa tino hatru. Ridjo mtsaha. Mtajeri ni mtoko na kidoa. Mkubali. Ndi yarifanyiye comité ya lazimu idje ikane suivi ya hizi ndrongo zinu. Anya ngatsaho zindrongo zinu zitsiziwe pvanu, sha zidunge, nana hayina dhwamana ikao. Walio leo, wadjuka mahudu, djendo kada sinao. Reka pvwadzima, ramba za barzatu. Assalamu alaikum. Wala, ngasina mwananyasi wala. Akauleleza ye origine ya hizi ndrongo. Ndo kaburi kubali. Aba ko mimi, wandru walo pvanu nafikiri karelewa. Ukana uwo, ye ahafu, ukaya trende comité, ya udunga zindrongo zinu, watuli mumidie. Kuka hadereke, ha muda mfupvi, yarudi yaripare, yadjaronise comité, ikao ngedjo kana suivi ya zindrongo zinu. Salamu alaikum. Mara. Fatiha. Amina. Amina. اللهم صل على محمد في الأولين، آمين. وعلى محمد في الآخرين، آمين. وعلى محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. آمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، آمين. من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، آمين. من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. آمين. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتها لنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا منتهى آمالنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وكف أيدي الظالمين عنا. اللهم كف أيدي الظالمين عنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا حولنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. شكرا. مرحبا بك. Kwezi commission i commission i préparé mama tshibala yapvo na nidje, nina uli zama nizo kwezi. Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu. Ah bon ? Ah bon, pas. D'accord.